las plantas medicinales y nuestro vademecum. Desde aquí, desde nuestras instalaciones, desde el taller, pues los invito a que conozcan y a que tengan la posibilidad de adquirir algunas de las cosas que nosotros hacemos acá. Desde todo ese bagaje de agricultura con el método agroecológico para que las plantas medicinales estén bien y orgánicamente 100% bien. Nosotros tenemos aquí entonces, es decir, lo que elaboramos acá, cómo las transformamos en estos productos que pueden observar acá. Hacemos unas tinturas que son maceraciones en alcohol, hacemos aceites macerados también,